Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, miyatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa gyang kutuwa haditha miyapanutul ni Hudhaifah radhiyallahu anhu. Pitiru ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhillah khutima lahu biha dakhala al-jannah wa man sama yawman ibtigha'a wajhillah khutima lahu biha dakhala al-jannah wa man tasaddaqa bi sadaqatin ibtigha'a wajhillah khutima lahu biha dakhala al-jannah. Ayamanan yan mga urip Allah, nasad na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tiru niyan sa la ilaha illallah, sa singanin sa giyang kutuwa ika sa suat wallah subhanahu wa ta'ala, udi na suat sa ikwallah subhanahu wa ta'ala, khutima lahu biha, sa giyuti mabaluya muri matiru iyan mga urip Allah, maana agiyuti kapusang o kapugintaw niyan na dakhala al-jannah, na makasul ku surga mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusad na tiyan sa tawa pusa sa salungambu sa suat yan sa ikwallah, singanin sa giyang kutuwa ikaso suat wallah subhanahu wa ta'ala, giyutoy kaurianon mga urip Allah, kapusa sa giyang kutuwa kapupagintaw niyan na dakhala al-jannah, na makasul ku surga mga urip Allah. Nagusad na tigiyan sa sidka, sa sadaqah, sa singanin sa giyang kutuwa ikaso suat wallah, udi na suat si Allah subhanahu wa ta'ala, nagugiyuti kaurianon mga urip Allah, o kapagintaw niyan, giyuti kapusanon, na dakhala al-jannah, na makasul ku surga mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na hadith na makaanggugunoon na mga urip Allah subhanahu wa ta'ala sa tao aya kapusan na amalian, udi na matiruyan mga urip Allah, na giyang kutuwa la ilaha illallah, na mapatuto na giyang kutuwa kapakasul ku surga mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi giyang kutuwa ki alun niya sa pada hadith mga urip Allah, asad na tiyu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tawa ayamuri matiruyan na la ilaha illallah, na makasul ku surga mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagumakanggugunan na padagyang kaya na hadith sa tawa mamuasa sa salungambu sa singanin sa giyang kutuwa ikaw suat wallah, maano asu-asuat si Allah subhanahu wa ta'ala, nagugyuti kaurianon na dakhala al-jannah, na makasul ku surga. Ay sebuntan mga urip Allah subhanahu wa ta'ala na sumu'min kapapantagan di mamuasa sa giyang kay ulan-ulan Ramadan, na upama ka mapantaga kapatay mga urip Allah subhanahu wa ta'ala, na karinaw to sa mapia kapapatay sabab sa aya kiyaurianon, nagyang kutuwa din yan di ka pagamal sa suat yan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. May sabab pan sa si imini pantag sa giyang kutuwa masa, o di na ulan-ulan babarakatan mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. May sabab pan sa giyang kutuwa kini pantagyan sa giyang kutuwa mga gawi lalakaanon wallahu ta'ala, so mga pintuan o surga mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Lalakbanon wallahu ta'ala, bakit lalakbanon wallahu ta'ala giyang kutuwa lang wana pintuan o naraka mga urip Allah. Ginan mga urip Allah subhanahu wa ta'ala, so mga tawa mga mu'min mga urip Allah subhanahu wa ta'ala, miya pantaga kapatay sa giyang kay ulan-ulan Ramadan, na tuuso to sa mapia kapapatay ran mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa panginita ko Allah ta'ala rilaan siran wallah, tariman wallahu ta'ala sa mga amaliran, nagupakalidan sa siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa siksa ko kubur, nagusiksa sa ikunaraka jahannam, nagumakasulsiran sa surga mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Ugid mga urip Allah, na kaya sisiram ya pantag sa giyang kaya ulan-ulan Ramadan, na kanabanan makanggugunan na sa siran na kapag siran sa giyang kutuwa mga tawa paka sold
ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala sa din sumarya mahurip Allah subhanahu wa ta'ala udi na din na kapumagito nga sa gyang ko tuwa amaliran udi na din na sigudaniran na siksa mahurip Allah subhanahu wa ta'ala kagiya sa mga tawa pagkasud ko surga sa din na sumarya nagudad na siksa mahurip Allah subhanahu wa ta'ala sigudaniran mahurip Allah na gina so mga tawa ini propaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sirang kung sa mga tao la yastarqun maana di siran makipinawar mahurip Allah di siran pagangin ko pada tao sa kabati ikiran sa ruqyah o kapagdamiran kapagdamiran sa sakit mahurip Allah wala yaktun nagudi sinampan pemulong sa baratukan na apoy mahurip Allah lagi dagyang ko tuwa kapeluisa sa gyang ko tuwa masakit mahurip Allah kaan madagyang ko tuwa sakit mahurip Allah subhanahu wa ta'ala nagu wala yatatayyarun nagu disiran pemagamanat o disiran pemagama nagu disiran yatatayyarun gyang ko tatatayor gito so kapamagalamat mahurip Allah subhanahu wa ta'ala uli na kapamangilay sa ganat mahurip Allah nadira kung nuto pangilabagan mahurip Allah subhanahu wa ta'ala nagu siran so mga tawa wa ala rabbihim yatawakkalun sisiran di mangin sukor nagu tawakal sa ikukad na niran Rabbul alamin giyan ni rupa nagyang kutuwa mga taw agyang kutuwa mga taw pa makasugko surga sa dead na siksa nagu dead ka sumarya siguro nila na mahurip Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu sabab, akan abuman miya padagyang ko to mga tawa kepantaga kapatay si ku ulan-ulan Ramadan mahurip Allah subhanahu wa ta'ala. Inon tabu ubasiran miya kasipat sa gyang ko tuwa pati manasipat mahurip Allah. Ini proof anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupa anu mga tawa tumakasulko surga dan sumarya nagudadin asiksa bayran sigadi mahurip Allah subhanahu wa ta'ala gina mahurip Allah subat lagi ngutu hadith abiyatan wagiya hadithu Hudzaifah radhiyallahu anhu na pitirian kuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subat ya nagi ngutu wa man tasaddaqa bi sadaqatin nagusad na tigiyan sa sedekah sa sadaqah ibtigha wajhillah asinganin sa gyang kutuwa ika suatu Allah ayam malaan tapun nagyang kutuwa suatu Allah subhanahu wa ta'ala mana suat si Allah khutima lahu biha sa gitu penim kaurianun mahurip Allah na dakhala al jannah na makasul dati gyang ko surga mahurip Allah subhanahu wa ta'ala gyang ganan mahurip Allah subhanahu wa ta'ala mga pipia amal pagkuriang ko tao mahurip Allah nakarinaw to sa mapia kapapatay mahurip Allah subhanahu wa ta'ala kapag mahurip Allah sa mapia uli na to sa mapia kapapatay nagyang ko tuwa kapatay o manusia si ikapapantagi sa gyang ko tuwa mga pipia amal ipagkaswat Allah subhanahu wa ta'ala lagi nagyang kaya kapamasa mahurip Allah uli nagyang ko tuwa katirwa ko la ilaha illallah uli nagyang ko tuwa kasi sadika mahurip Allah nagugyang ko tuwa si kapantagi kapatay si mong kapantagi kapatay sa manusia si ko masa babarakatan mahurip Allah nagu si ko darpa babarakatan mahurip Allah subhanahu wa ta'ala mga karidan nuto sa mapia kapapatay amay ko so tao mahurip Allah na mu'min maparatian sa ikwallahu subhanahu wa ta'ala siyang butag bisan niya diyan ka o kapkan ganyan ko sarako. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.